Sevgili öğrencilerim, bugün ben size matematik dersinden iki basamaklı doğal sayı çarpma işlemini öğreteceğim. ...45 sayısı ile 36 sayısını çarpıyoruz. Çarparken birinci sayıya birinci çarpan, alttaki sayıya ikinci çarpan diyoruz. Önce birler basamağını çarpıyoruz. Yani 45 ile 6'yı çarpacağız. Önce onlar basamağındaki sayıyı tatile gönderiyorum. 6 kere 5 30. Altına yazıyorum. 30'un sıfırı, eldesi var 3. 6 kere 4 24. 3 daha 27. Çarpımı kaçmış? 270. Şimdi onlar basamağındaki sayımı tekrar buraya getirdim. Bu sefer birler basamağındaki sayımı tatile gönderiyorum. 3 kere 5 15. Bakın bu onlar basamağında olduğu için ikinci sayımı onlar basamağının altına yazıyorum. Bir basamak kaydırmış oluyorum. 15'in 5'i, eldesi var 1. 3 kere 4 12. Bir de elde 13. Onlar basamağındaki sayının çarpımı kaçmış? 135. Şimdi topluyorum. Altımızı tekrar geri getirdim. 0 aşağı sayı olmak için aynen yazıyorum. 0. 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi, eldesi var 1. 2, 3 daha 5. Bir de elde 6. Biri aşağı iniyorum. Çarpımımız kaçmış? 1620. İkinci sayımıza geçiyorum. 44 ile 35'i çarpıyorum. Birinci çarpan, ikinci çarpan. Önce birler basamağını, yani 5 ile 4'ü, sonra tekrar 5 ile onlar basamağındaki 4 sayısını çarpıyorum. Onun için onlar basamağındaki sayıyı şu anda tatile gönderiyorum. Tatile gitti. Birler basamağındaki sayı ile 5 ile 44'ü çarpıyorum. 5 kere 4 20. 20'nin sıfırı. Eldesi var 2. 5 kere 4 20. 2 daha 22. Kaçmış? 220. Şimdi onlar basamağındaki tatildeki sayımı geri çağırıyorum. Geldi. Şimdi birler basamağındaki 5 sayısını tatile gönderdim. Şimdi 3 ile 4'ü çarpacağım. Çarparken yalnız ne yapacağım? Çarpımı onlar basamağının altına yazacağım. Çünkü 3 onlar basamağında. 3 kere 4 12. 12'nin ikisi, eldesi var 1. 3 kere 4 12. Bir de elde 13. Şimdi topluyorum. 5'imi tekrar geri getirdim. 0'a aşağı indim. 2, 2 daha 4. 2, 3 daha 5. 1'i aşağı indim. Çarpımım kaçmış? 1540. Şimdi ise 37 sayısı ile 36 sayısını çarpıyorum. Yine çarparken onlar basamağındaki 3 sayısını tatile gönderiyorum. 6 ile 7'yi çarpıyorum. 6 kere 7 42. 42'nin ikisi. Elde 4. Yani 4 tane onluk var. 6 kere 3 18. 4 daha 22. 222. Şimdi tatildeki sayı, tatile göndermiş olduğum sayıyı geri çağırıyorum. Geldi 3. Onlar basamağındaki 3 sayımız geri geldi. Şimdi birler basamağındaki 6 sayımızı tatile gönderiyorum. 3 kere 7 21. Çünkü bu 3 onlar basamağında olduğu için burada onlar basamağının altına yazıyorum. 21'in biri, eldesi var 2'ye. 3 kere 3 9. 2 daha 11. Evet, topluyorum. Toplanınca birler basamağındaki tatildeki altın geri geldi. Onu geri getiriyorum. 2'yi aşağıya yazdım. 2, bir daha 3. 2, bir daha 3. Bir aşağı indim. Çarpımımız kaçmış? 1332. ...54 sayısıyla 36'yı çarpıyorum.
Yine onlar basamağındaki 3'ü tatile gönderdim. Birler basamağındaki 6 ile çarpıyorum. 6 kere 4 24. 24'ün 4'ü eldesi var 2. 6 kere 5 6 kere 5 30. 2 daha 32. Çarpım kaçmış? 324. Şimdi onlar basamağındaki sayımı geri çağırdım 3'ümü. Şimdi çarpmış olduğum birler basamağıyla çarptım. Kaç çıkmıştı? 324. Birler basamağı 6 sayısıyla çarptım. 324 çıktı. 6'yı şimdi tatile gönderiyorum. 3 ile çarpacağım. 3 kere 4 12. Neden bu? Yalnız 2'nin altına yazacağım. Onlar basamağı altına yazacağım. Çünkü bu sayı onlar basamağında. 3 kere 4 12. 12'nin ikisi. Eldesi var 1. 3 kere 5 15. Bir daha 16. Topluyorum. 6'mı tekrar geri getirdim. 4'ü aşağı indim. 2 2 daha 4. 3 6 daha 9. 1 aşağı. 1944. ...57 sayısını 37 ile çarpıyorum. Onlar basamak sayıyı tatile gönderdim. 7 kere 7 49. 49'un 9'u. Eldesi var 4. 7 kere 5 35. 4 daha 39. 399. Onlar basamağındaki sayıyı geri çağırdım. 3'ü. Bu sefer birler basamağındaki 7 sayısını tatile gönderdim. 3 kere 7 21. 21. 3 kere 5 15. 2 de eldemiz var tabi. 15. 17. Hemen topluyorum. 9 aşağı indi. 9 bir daha 10. Eldesi var 1. 3 7 daha 10. Bir de eldemiz 11. 11'in biri eldesi var 1. 1 de eldemiz 2. 2109. Evet canım öğrencilerim. Sizi çok seviyorum. Matematik dersi çok güzel bir ders.